Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kembali lagi di channel Alingan. Kali ini kita akan ngevlog proses pemasangan kating pinggir gendang beleq. Mari kita saksikan proses pemasangannya. Langsung go. Hai guys, ini kami lagi ngombek-ngombek. Terus? Jadi proses pengkatingan pinggir gendang beleq sudah jadi. Nah, ini owner stikernya nih. Bang Yeye. Owner, owner. Lamun mele mesen-mesen stiker jaq langsung be hubungi. 08, pira nomor? Sebut ini. Di kapal. Dia ownernya ini. Ndeq pedas ngetut. Oh. Niki gendang empat pasang. Sampun tecet selapuq, karing proses pemasangan kating leq cat warna bireng. Araq jage kancen pade warna niki semeton, gendang beleq. Gendang. Berarti sugul nih. Sugul sekediq nih. Ini kan telu. Ini pira ini? 12. 12. Telu. Fokus gawe. Duit sengun tenane ni lah. Sadangan jojo ndaraq mele maem ni. Proses pemasangan kating. Jarang kating ni. Tengaq-tengaq jage. Anu, dia sere kodeq nyoba. Iya, sere tirus. Sere kodeq. Pang paling pasangan kuat lah. Aduh, ini jarang. Mami pasangan ini. Ati motor itu. Dengan duit yang telepon. Yang kembe duk notok bian, bebek. Yang kembe duk notok bian. Darah. murah kebun. Ambil kepeda ndaraq apa-apa. Arep nyurah pun. Kalau sing arep deh, sing perlu gelo. Kerjaan kurang apa boleh nyurah ge? Jangan uleq di sini. Entun tepuk. Dengan nyurah, Apa itu, oke, ya, sabar. No, kan geriq, Payu. Aman. Ya, mun harus semar, ngudi bisugun kan toles. Pinjam kemben. Jauh hair dryer nang. Ini jauh kan? Jauh. Ini kan. Yang betul tadi. Araq ruen. Koget saq due tian. Iya, wah. Tempel ke HP bar. Usuk channel alingan. Chat terus, usuk bar channel. Kontroversi joros ke anu nu, weh. Ini apa jelas ngadeng buah apa? Buah apa? Komen be batur-batur palung no. Wah, ke-upload ini saq video tuh saq malam takbiran. Takbiran, aneh patroli sahur nih. Mabuk doang kau, Jan. Oke, Jan. Cara-cara lemah jadi berdua kamu. Takbiran, pawai, Menata anak. Menata ada wah kuning wah jelo. Iya, namun siar buntu aku. Bau ndeton, lamun mele mesen-mesen cutting stiker motor, jaq bau dah hubungi. Napi aran bengkel stiker? Variasi wah stiker. Variasi stiker leq Kuta Timuq. Samping Alfamart. Samping Alfamart SMP sekeq Sakra taoq. Kuta Timuq. Transparan. Maraq stiker kurungan. Iya. Iya. Nu kena pas abit maraq dandi nu kan ambil stiker wae. Dari nu ya kena nu. Stiker anu printing. Ah, mau ya kena nu ya. Printing. Printing ya, cutting doang. Oh, ndek. Cutting. Ini ya, ini transparan. Cak lah ngerokok kali cak. Double menu kena ya. Hah? Double maq Monster. Ini bedobel lagu tiang bedobel. Pasang stiker lima bilang sekarang. Printing ya, ruang tua. Jadi penandu. Banyak. Berdua tripod. So, ke pelekuk-lekuk eti ya, baru. Iya. Iya, aku. Bengong. Ente murah lekah dia. Papa bulan puasa jadi juga. Kelir. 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 Teguh. Kelir sih tuh. Kelir bireng. Jelasan angkaq niniq kelir no nama raq berembe no. TV. Dari lapis bening. Sampo bareng ini. Wah, beli keliran. Ya. Memang. Tapi balu enti anu. Logo. Balu. Balu. Nah? Ini 10 ya. Lumayan. Halo, halo. Maksud Maya. Bonus dua. Masang nih. Suangi. Murah ada aja ini. Dia mau bonus. Suangi. Aneh bareh nelpon dulu. Nanti nelpon dulu, sayang. Hah? Halo. Bareh nelpon jalan. Bareh nelpon dulu. Paye doang. Lamun ndeq mele ribet-ribet jaq cutting doang nane main. Mele ngecat. Ngecat, ngecat jaq. Mule jaq cat-cat doang kan. Ndeq kalah solah hasil. Lombok ruang no. Mus pirang ngecer. Apa ya garing nonton, Mas? Kayu. Hah? Triplek. Pentulnya. Wah, lu ngayu tulung besar to anu. Yang di dalam gawe lu pergi. Ngayu. Iya, apa? Sai merariq? Lu peret. Nyokot. Panas, ada separan depa, ada separan puas. Baru mulai nyedak, pada dateng balik lemas, ruan. Mendingan pelot, ruan, terus. Jadi sebenarnya tetap, kalau udah tampil. Nah, berokok dong pedas lebih, lagi, wah. Dengan saq ndeq puase, nah. Lelahan dengan saq ndeq puase. Betul. Tajam pengambil. Tidak ada dioles baru. Iya, dek piran. Beli es genjeram. Bila buka, besuh tangan. Tangan ini, Bang. Masih jam 5 banget keluar. Besuh tangan, astaga. Pas masih ngechat no, Beyek. Ngechat ente bulan puase. Masih ngempus-empus jauq rokok. Lupaq nalihan. Jauq luah ni. Kelupaan. Sedut-sedut rokok tu keot. Dah tak sedut rokok. Bisa kita tas lagi. Ah, roh. Artis TikTok. Mulyadi. Mulyadi. Ramper bere, ramper. Tahu hari mana? Iya. Ini, ini. Hah? Di sini. Hari boyo. Hari boyo, iya. Hari ini. Boyo. Hari ini. Hari ini. Kiparan hari boyo, bentar ya. Ini paham dan itu kan paham, dokter. Udah aneh, nenong bembek sekat. Petang nenong bembek di sana. Gorok ke bembek hari. Gorok ke bembek. Beli ke bembek. Ya, mana nampak doang. Sidang. Kira dengan ngorban. Lah, udah dah. Sidang, ya, belah gendang. Sempit, betul ni. Miripan. Eh, kopi ni pada dijulu aku. Araq ruan, Reng. Alhamdulillah, masuk, araq ruan. Masuk. Masuk. Lemaq variasi nyengkelep teke dulu lemaq. Kering. Mesaq dua terus. Apa ni tulisan dam, Reng? Nuria Rizky. Di anu no. Oleh ada, oleh kaca no. Privat area. Berarti pertama kali miaq ni anu, kating gendang. Pertama kali. Ni ownernya. Bingung-bingung. Perdana niki. Perdana. Mengerjakan biasa ya emal palingan. Emal ngecet, sambung-sambung. Mun mele semeton piaq kating gendang beleq, hubungi ni. Bosnya. Nomor di bawah ini. Ya. Nomor di bawah ini, mbe taon. Kupi. Niki semeton, ownernya. Tiang? Jadi, setelah pemasangan kating, akan di-clear biar penempelannya padat menyatu sama gendangnya. Tiaknya apa nara perlu terus. Ujung-ujung doang. Ini anak ini buat aku gitu. Araq ruen. Angkaq iya kan lah. Oh, iya.